Alors que la France n'est plus un Eldorado, mais un radeau. L'immigration coûte, selon l'OCDE, 35 milliards d'euros aux finances publiques françaises chaque année, soit l'équivalent du double des économies de la réforme des retraites réalisée jusqu'en 2027. Cette immigration a également un coût sécuritaire effarant. Les étrangers représentent 10% de la population totale de la France, mais 25% de la population carcérale et sont responsables de 50% de la délinquance et de la criminalité. La réalité est encore plus scandaleuse car ces chiffres ne prennent pas en compte les binationaux qui, comme Mohamed Merah, a assassiné des enfants juifs parce que juifs et des soldats français parce que français. La natalité française s'effondre pendant que la natalité exogène explose chez nous. Près d'un tiers des enfants nés en 2021 ont au moins un parent né à l'étranger. Cette réalité de la submersion migratoire et de la balance démographique a un nom, le grand remplacement.